Nanti Hamza bin Amrin sa'ala an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam, a da Annabi tirindi neeman do murenŋa ga kamma, xo ke hadise be giri dangi kundu. Imamu Tirmidhi ti hadisun hasanun sahihun, hadis sire ɲa ni, a sahante ɲa. حدثنا نصر بن علي الجهضمي، حدثنا بشر بن المفضل، عن سعيد بن يزيد أبي سلمة، عن أبي النضرة، عن أبي سعيد الخدري. I da hadis laga faren sahaba Abi Sa'id al-Khudri, قال، a ti كنا نسافر، o ɲi o ga saferini مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، ke fini farsennen ŋa neeman do muronga kamma في رمضان، sun xason xason ŋa. فما يعيب على الصائم صومه، i nta fo ko ŋa sumana danŋa nanti birimanda sumi, ولا على المفطر إفطاره، i nta fo ko ŋa minnana danŋa nanti birimanda a mini. Ay ken ŋa xati i sogo ɲanta i ga na ɲi saferni. Sere be ra ga sumen do saferiyen danŋa na sumi, sere be ra ga nta na cumen kutu. Bane su nta fo ko ŋi funu kapalle manda. Nanti manne an ke ŋa sumi on saferiya. Ke ga nta tini manne an ga ma sumi o yi sun xaso. Ha? Ay bane su ɲi sogo ɲata ke be ga na liŋi be danŋa an na debari. Ke hadise kun hadis.